Today I'm going to read out Drochaimsir and Gheimhridh Athrú Aeráide. So make sure to listen carefully and listen to how all of the words should sound. Pictiúr a hain. Tránóna amháin, casan pól agus áine an telefísir siúl agus tá chlár fásnéise siúl dar banam primetime. Is é ábhar an chlár ná Athrú Aeráide le Gheimhridh. Ceapan áine gur feib chastaí agus 18 pól le. Smaoiníonn siad siar na Gheimhridh a bhí ann le déanaí. Pictiúr dó. I Pictiúr dó feicimid Gheimhridh amháin le déanaí ina raibh sé 8 géim faoi róphainte. Becheann na Gheimhridh is fuaire in éireann riamh a bhí ann. Bhí ar gach aine fannach sa tach agus bhí sé cuirsneachta gan stad. Bhí ar gach teilech níos mó airgid a chaithimh ar bhilí teasa freisin. Pictiúr 3. De bhar na deochtaí ísle, roig agus phléasc piapaí isce, ag déanamh lán damáiste do glóirtithe. Chun na pipaí a dheisú, bhí ar na tailig pluméria áil, ba chostas mór eile é, chosnig an bille timpeall €200. Ar bhar na gasta seo, bhéidigh an phréomh árachais de gach teilech €1,000 a chur an Drochaimsir stachartha. I Pictiúr 4 feicimid iarmhairt eile den Athrú Aeráide agus Drochaimsir an Gheimhridh. Gheimhridh amháin bhí gae láidir ag séide agus mar thora hit crán anuas a ghluaisteáin a bhí ag tiomáint. Is léir go bhfuil an Athrú Aeráide fíor aimséireach, tá an tá dearg le tiománaí an ghluaisteáin nar gur tíochiad. Pictiúr 5. In áitina cosúil le curcaig agus bailach lia, bhí tuilte uafásacha ann. I ggurcaig bhí ar roinnt daoine a dithe a thréige mar bhí siad scriste ag an uisce. Bhí ar na seirbhísí éigeandála iad a chabhrú I mád tartháile. I mbailach lia, bhí an leibhéal uisce cóthard is go raibh na glúisteáin a bhí ag tiomáint leathmhainn uisce. Pictiúr 6. Sa Pictiúr deireanach feicimid an fáil le Athrú Aeráide. Tá an trá ózóin, scriste de bhar trúlathe. Dá bhar tá an domhainnig taobh suas agus tá na cnapáin air sa bhfolthuaig ag leá. Má lean na nomarcha cnapáin, beidh tuile uisce agus mar sin tuile tuilte agus Drochaimsir eile. Gan éon dabhairt is ábhar imní é seo agus ba chóir doing machnamh a dhéanamh ar an bhaib agus conas í a réiteach. Marachal scur, der pól go bhfuil ar dtimpeallacht de muil agus tá sé an am doing dul in lec leis an bhaib.